Bidasubirwaho rero amagambo yatangajwe n'umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo General Major Sylvain Ekenge Bomusa akomeje guteza ikibazo ku rwego rw'isi. Ni nyuma yaho u Rwanda rwagize icyo rutangaza biciye muri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Jean Patrick Nduhungirehe ndetse na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububiligi akaba na wundi ari Maxime Prévost nawe yagize icyo bitangazaho. Ibi bikaba bigaragaza uburemere bw'amagambo yavuzwe n'uyu mugabo. Ibi rero bikaba bitumye M23 nayo isohora itangazo rikomeye cyane by'umwihariko nyuma y'ubwicanyi bwakomeje kugenda bukorwa na leta ya Kinshasa mu bihe bigiye bitandukanye. Aya magambo rero avuzwe n'umuyobozi ukomeye mu gisirikare muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akaba asobanuye byinshi, akaba ari nayo mpamvu M23 ivuze aya magambo. Biciye mu muvugizi wa M23 Lawrence Kanyuka yagize ati nk'uko byagenze kuri radio de Mille Collines yabaye igikoresho cya propagande ya jenoside y'interahamwe FDLR kuwa 27 Ukuboza 2025. Radio na televiziyo y'igihugu ya Kongo RTNC yatangaje itangazo kuri televiziyo ryatanzwe n'umuvugizi w'ingabo za Kongo General Sylvain Ekenge. Ibyavuzwe byinjira mu murongo umaze igihe wubahirizwa ujyanye n'icyiciro cya nyuma cyo gutegura jenoside ugamije abanyekongo b'abatutsi muri rusange, by'umwihariko abagore n'abana. Iyi mvugo y'urwango ishyira abatutsi b'abanyekongo mu kaga gakomeye kandi gakomeje kugenda kagaragara. Ibyatangajwe inshuro nyinshi n'umuvugizi wa FARDC, ubutegetsi bwa Kinshasa ndetse n'abavugira Perezida Felix Tshisekedi bigize ihonyorwa rigaragara kandi rikomeje ry'amasezerano mpuzamahanga, by'umwihariko yavuze amasezerano ya mbere, amasezerano rusange umuryango w'abibumbye. Ati ni amasezerano akurikira amasezerano yo gukumira no guhana icyaha cya jenoside. Ni amasezerano yashyizweho umukono mu 1948. Hakaba amasezerano mpuzamahanga yerekeye uburenganzira bwa muntu mu bya politiki n'imibereho rusange PIDCP yashyizweho umukono mu 1966. Hakaba amasezerano mpuzamahanga yo gukuraho ivangura iryo ari ryo ryose rishingiye ku moko ni CIEDR yo mu 1965. Hakaba amasezerano yo gukuraho ivangura iryo ari ryo ryose rikorerwa abagore CEDAW yo mu 1979. Hakaba amasezerano arwanya iyicarubozo mu 1984. Amasezerano yerekeye uburenganzira bw'umwana mu 1989. Stati ya Roma ishyiraho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha yo mu 1998. Ku bijyanye n'icya kabiri yavuze, hari ibikoresho n'amategeko byo ku rwego rw'akarere n'aya mahame. Hari itegeko shingiro nyafurika ry'uburenganzira bwa muntu n'ubw'abaturage mu 1981 nibwo ryatowe. Hakaba protokole ya Maputo muri 2003. Itangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu ryo mu 1948. Hakaba gahunda y'ibikorwa ya Laba y'umuryango w'abibumbye muri 2012. Usibye ayo mahonyorwa yose, ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje kurenga ku gahenge mu buryo buhoraho, bukora icyarimwe ibitero byo mu kirere n'ibyo ku butaka byica abantu benshi, bigabwa ku duce dutuwe cyane ndetse no ku birindiro byacu muri Kivu y'Amajyaruguru no muri Kivu y'Amajyepfo, bukoresheje indege z'intambara zo mu bwoko bwa Sukhoi 25, indege zitagira abaderevu z'intambara n'intwaro ziremereye za artillery. Yakomeje agira ati Uvira ni Bukavu mu gihe cy'imyigaragambyo y'amahoro y'abaturage b'abasivile, ingabo zihurije hamwe z'ubutegetsi bwa Kinshasa zakoresheje artillery iremereye n'intwaro zunganira izindi mu guhosha iyo myigaragambyo, bishyira mu kaga gakomeye ubuzima bw'abigaragambya. Ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi byahitanye abasivili 5 bari barimo gukoresha mu mahoro uburenganzira bwabo bwo kwigaragambya i Bukavu. AFC M23 ihamagarira ku mugaragaro umuryango w'abanyagihugu no ku rwego mpuzamahanga national et international kuzirikana ibi bikurikira: ko hari jenoside iri hafi kuba, ikaba ku banyekongo b'abatutsi, ikaba iri gutegurwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa.
hakaba kandi ikwirakwizwa rikorwa ku bushake ry'imvugo z'urwango, hakaba gupfobya, guhezwa no kuvangura bikorwa mu buryo buhoraho, hakaba kurenga ku gahenge bikomeje gukorwa n'ingabo za Kinshasa mu buryo bunyuranyije n'amategeko ku mugaragaro n'umwuka n'inyandiko y'amasezerano shingiro ya Doha. Yasoje agira ati ubu butegetsi bwa jenoside bukomeje gutsimbarara ku ntambara, gusenya imiryango no gukomeza ubukangurambaga bwo gutsemba abaturage mu burengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri rusange n'abatutsi by'umwihariko. AFC M23 ihagaze idatezuka iruhande rw'abanyekongo bagenzi bacu bahohoterwa n'ibi bikorwa, kandi yongeye gushimangira umuhigo wayo wo kurengera umutekano wabo, icyubahiro cyabo n'uburenganzira bwabo bwo kubaho. Gira ngo rero murabyumviye neza cyane amagambo atangajwe n'umuvugizi wa AFC M23 mu bya politike, na wundi ni Lawrence Kanyuka, aho avuze amagambo akomeye cyane nyuma y'amagambo yatangajwe n'umuvugizi wa FARDC, akaba na wundi ari General Major Ekenge Sylvain Bomusa. Ibi bikaba bikurikira amagambo yavuze aho abantu batandukanye bakomeje kugenda babigarukaho, nko kuri iyi nkuru yakozwe na BBC gahuza miryango tugiye kugarukaho, bayihaye umutwe ugira uti iyo ushakaye n'umutusikazi ugomba kwitonda cyane. Amagambo ya General Ekenge arimo kwamaganwa. Bagize bati mu kiganiro Plateau Special ku wa gatandatu kuri televiziyo y'igihugu ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, umuvugizi w'igisirikare yavuze amagambo ari kwamaganwa na bamwe nk'amagambo y'urwango no kwibasira igice cy'abantu by'umwihariko abagore bo mu bwoko bw'abatutsi. General Major Sylvain Ekenge yabajijwe n'umunyamakuru ngo amubwire ku ngingo bita ubwenge ikoreshwa na bamwe muri Kongo nko gusobanura amayeri y'inabi. Ekenge avuga ko ari abanyarwanda by'umwihariko abatutsi. Umutwe wa AFC M23 watangaje ko mu guhindura umututsikazi ikimenyetso cy'umwanzi, ubutegetsi bwateguye ubugome mu ntekerezo ndetse n'ingaruka zirimo guhezwa, kwandagazwa, guca imiryango no gushyira abantu mu kaga nyako mu buryo bigaragara ko yateguwe. Ekenge yarondoye ibintu bibi avuga ko bishingiye kuri icyo yita ubwenge, avuga ko leta y'u Rwanda yakigize umuco bigisha abana kuva ari bato kugira ngo bahinduke abagambanyi. Ibi yavuze nta bimenyetso bibihamya cyangwa ikimenyetso kibihamya yagaragaje, kandi nta muco nk'uwo uzwi wigishwa mu Rwanda. Ibyo Ekenge yavuze yabishingiye ku bwenge nk'amayeri mabi, yabihuje no gushinja u Rwanda ko rusinya amasezerano ntiruyubahirize. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Jean Patrick Nduhungirehe yamaganye ibyavuzwe na Ekenge, abihuza n'ingengabitekerezo ya jenoside, gukorana na FDLR n'ibitero by'amabombe no kwibasira abatutsi b'abanyekongo n'abanyamurenge. Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'igisirikare bivuga ko biri mu ntambara n'u Rwanda mu burasirazuba bwa Kongo, aho bashinja ingabo z'u Rwanda kuba arizo zirwana zifatanyije n'inyeshyamba za M23 ubu zigenzura ibice bitandukanye n'imijyi mu ntara za Kivu zombi. Leta y'u Rwanda nayo ishinja Kinshasa n'ingabo za Kongo gufatanya n'inyeshyamba za FDLR zirwanya ubutegetsi bwa Kigali. Kinshasa na Kigali buri ruhande ruhakana ibyo rushinjwa, nubwo byose ibyo baregana byemejwe na raporo zitandukanye z'inzobere za ONU mu buryo budasanzwe. Umuvugizi w'igisirikare cya Kongo yabajijwe kuvuga ku gushyigikirwa. Ekenge ahita avuga kuri iyo ngingo ati uyu munsi iyo ushakanye n'umugore w'umututsi ugomba kwitonda cyane, ugomba kwitonda kuko baguha n'umuntu mu muryango we nka mwishywa we, mubyara we uzi wawe, kandi atari mubyara cyangwa mwishywa we, ahubwo ari umuntu uje kubyarana n'umugore wawe iwawe. Yabyara bakakubwira ngo hoya abana bavutse
basa n'abatutsi kuko abatutsi ari ubwoko bwo hejuru kandi ari ubugambanyi cyangwa ubwenge. Aya magambo yamaganwe n'abantu batandukanye ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko ari ay'urwango adafite ishingiro kandi ashobora gushishikariza ubugizi bwa nabi, kwicwa no kwibasirwa nk'abo muri ubwo bwoko. Gusa hari n'abagaragaje ko bashyigikiye ibi yavuze cyangwa se ariko babyemera. Bertrand Bisimwa, umwe mu bakuriye umutwe wa AFC M23, yanenze ibyavuzwe na Ekenge, abihereyeho avuga ko igisirikare cya Kongo gihagurukiye intambara yo kurimbura ubwoko. Mu itangazo umutwe wa AFC M23 wavuze ko ibyo General Major Ekenge yavuze bigaragaza inkubiri nyayo irimo kuba muri Kongo y'urwango ku batutsi, yemewe, iteguye kandi itangazwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Yongeye hati iyo ubutegetsi buretse amagambo akinagaza ubwoko bwose agakwira by'umwihariko ku bagore n'abana, ntibiba bikiri ibintu byoroheje, biba birimo ubufatanye bwa politiki. Minisitiri Olivier Nduhungirehe nawe kuri X yanditse ko kubera ibi byavuzwe na Ekenge avuga ku bagore b'abatutsikazi, ati nagira ikimwaro cyangwa abagiriwemo inama n'inshuti ze zo mu burengerazuba, Perezida Tshisekedi vuba aha ashobora kwirukana General Ekenge. Yongeye hati ariko ibyo ntibikuraho ko uku kugana ku kuzimu kwa jenoside imbere yo guceceka kw'amahanga nko mu 1994 ari icyago gikomeye ku karere n'u Rwanda by'umwihariko rutazigera rwemera ko amateka yarwo mabi yisubira. Umutwe wa M23 ugizwe n'abanyekongo b'abatutsi n'ayandi moko y'abanyekongo nk'uko ubivuga. Mu byo urwanira uvuga ko harimo guharanira guhagarika ubutegetsi bubi, ubugizi bwa nabi, imvugo z'urwango, ubwicanyi n'ubuhunzi, by'umwihariko ku banyekongo bavuga ikinyarwanda barimo n'abatutsi. General Ekenge yavuze ko ubutegetsi bw'u Rwanda aribwo bwiyemeje guhungabanya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'inzego zayo, ko abasirikare bakuru ba FARDC bafunzwe ari abashukashutswe n'abanyarwanda. Uruhande rwa AFC M23 hamwe n'imiryango ya bamwe muri abo basirikare bakuru bafunze harimo n'abanyamurenge bavuga ko bazira ubwoko bwabo. Ibi nabyo nta kimenyetso na kuka kibihamya. Ekenge uvuga ko hejuru ya 1/2 cy'imyaka amaze mu gisirikare yakoreye mu ntara za Kivu y'Epfo, Kivu ya Ruguru na Ituri, yavuze ko intambara igisirikare avugira kirimo kiri kurwana n'u Rwanda, ashinja ko rwafashe igice cy'igihugu cyabo, gusa ko amaherezo kizabohorwa kigasubira ku busugire bwa Kongo. Ibiganiro bihuza leta ya Kinshasa na AFC M23 i Doha muri Katari ubu bisa n'ibyahagaze bitageze ku ntego yo kumvikana ku masezerano y'amahoro no guhagarika intambara. Muri iki cyumweru humvikanye imirwano hagati y'izi mpande mu ntara ya Kivu y'Epfo, imirwano ikomeye mu gace ka Makobola muri teritwari ya Fizi, muri kilometero zigera kuri 30 mu majyepfo ya Uvira, n'ibitero by'indege mu mujyi wa Uvira. Kugeza ubu nta kimenyetso cyerekana ko kugera ku mahoro no kumvikana biri hafi. Mu kiganiro kuri televiziyo, General Ekenge yasabwe kugira icyo abwira ingabo, maze agira ati tugomba kurwanya uwo mwanzi afite imbunda, namwe mufite imbunda. Uwo mwanzi agizwe n'abagabo, namwe murenze no kuba abagabo, muri intwari cyane. Uwo mwanzi abanyarwanda baratojwe, namwe mwaratojwe. Tugomba kurwanya kugeza tubohoye, aho hose uyu munsi hafashwe. Ngira ngo rero murabyumvira, aya namwe mu magambo asa neza cyane n'ayavugwaga mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 yavuzwe n'uyu muvugizi w'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibigaragaza umurongo n'ubundi wahawe intebe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko igisirikare cyabo bijyanye n'abayobozi babyo bari kuvuga ibi kuri televiziyo y'igihugu. Ni Pilot News TV, mukomeze mane nanjye, ndabakunda cyane.